chi'n hoffi bod yn rhan o dîm? Oherwydd da chi'n hoffi darganfod. Oherwydd chi'n hoffi cymryd rhan. Gan bod chi'n treulio bob dydd gyda llawer o bobl diddorol. Gan bod chi'n licio neu gwahaniaeth. Gan bod deuddydd yn dysgu beth yr un fath. Peth pwysig am ddod i addysgu yw, mae yna le i bawb. Mae gan bobl cyfraniad mawr i gynnig i fyd addysg. A dwi'n teimlo mae dal i fod yn un o'r swyddi yna sy'n gallu codi digon o wen ddyddiol o weld personoliaethau pobl ifanc. Peth gorau bod ti'n dysgu yw bod yn nghanol y plant bob dydd trwy dydd. Plant yw'r peth gorau am y swydd. Dwi'n dwlu clywed yr historiau nhw a sy'n dal beth dyn nhw mas a. Hyn o'r chi'n dod i'r ysgol yn teimlo'n yn isel neu yn teimlo fel, oh, wedi blino eddi. Chi'n cyrraedd yr ysgol a mae jyst gwyneb nhw yn gwenu ar nôl arnych chi. Gwneud bore da, miss. Dweud taw prif fanteision dysgu yw bod ti'n gallu rhannu dy frwdfrydedd di gyda'r genhedlaeth nesaf. Da chi'n gweithio efo'r pobol fwyaf diniwad a gorau unigryw yn y byd, sef plant. Er bod gennau blentyn bach adre, dwi'n dod fewn i'r stafell ddosbarth ond mae gennau 30 o blant bach hefyd lle dwi'n creu perthnasau agos gyda. Mae gweld pan mae plentyn yn o'r diwedd yn deall o beth chi wedi bod yn treial i hyfforddi nhw a treial dysgu nhw'r wythnosau falle yn brofiad boddhaol iawn a mae hwnna'r peth gorau o bell. Y gwobr gorau yw gweld y disgyblion yn dod i ddysgu pethau newydd ac yn gadael gyda'r holl sgiliau maen nhw'n gadael gyda. Does y ddim byd gwell na gweld plentyn yn blodeuo a'r darllen yn dod a mae'r teimlad o hyfrydwch i weld yn y plentyn pan dach chi'n teimlo bod chi wedi gwneud gwahaniaeth a bod yna rhywbeth wedi gweithio'n gret. Yr un ola, o'n i'n siŵr gweithio fe mas y mant o'r hir. Does dim un peth yr un peth pob diwynog. Chi ddim yn mynd mewn a wneud yr un peth tro ar ôl tro. Chi'n gweld dosbarthiadau wahanol a dyna beth chi'n joio amdano fe. Beth sy'n mor dda am ddysgu addysg gorfforol yw bod stafell dosbarth yn newid bob gwers. Fi'n gallu bod yn y gampfa, fi'n gallu bod ar y cae, fi'n gallu bod ar y cyrdiau peilrwyd. Ddoe, er enghraifft, o'n i ar fynydd y Cribarth yn cerdded 10 km gyda disgyblion. Oherwydd fi'n dysgu bwnc ymarferol, does na un gwers byth yr un peth. Mae'n braf cael yr ymrywiaeth yna, achos yn aml, os i'n jyst mewn stafell, mae'r pwnc yn gallu mynd yn drwm. Ond i ni'n lwcus, mae gyda ni adnodd y ffarm gyda ni yn yr ysgol, felly mae yn stafell ddosbarthu hefyd lawr ar y ca. Mae'n deisio'n yn amlwg i'r gwyliau. Wrth gwrs mae'r gwyliau yn helpu. Mae'n gyflog da, fydden ni ddim yn cael cyflog fel dwi'n ei ennill yng Ngorllewin Cymru. Mae'n anodd dod o hyd i swyddi. Fi'n credu bydde fyna i fynd rhywun i feddwl bod athro'n gorffen am hanner awdur tri y gwirionedd yw bod yna lot fawr o waith asesu, bod yna lot o waith paratoi tu allan i'r oriau hynny hefyd. Ond wedi dweud ni, os ych chi'n gwneud rhywbeth i chi wir yn mwynhau a chi'n gweld bod yna bobl ifanc yn elwa o'r ymroddiad chi'n ei roi i'r swydd, yna mae werthau. Un o'r pethau am fod yn athro yw, mi allai fe fod yn frawychus i gychwyn off yn sefyll na ar ben eich hunan o flaen gynulleidfa o ddisgyblion. Ond fel cyn athro drama, dwi'n un o'r bobl yna sy'n meddwl, wel, chi yw'r actor, chi yw'r person sydd yn perfformio, chi yw'r person sydd yn ceisio tynnu'r gynulleidfa yna mewn i'r byd yma chi'n ceisio cyfleu o'i blaen nhw. Ond fel unrhyw actor, chi ddim ar ben eich hunan. Mae gen i ni griw bach clos fel staff. Dyn ni'n edrych mas am ein gilydd, dyn ni'n gweithio fel tîm, dwi'n meddwl bod hwnna mantais mawr. Dwi'n teimlo'n ffodus iawn. Yn Ysgol yr Hendi, maen nhw yn cydnabod pwysigrwydd lles yr athrawon yn ogystal â lles y plant. Ni wedi bod yn lwm â prosiect lles. Mae hi wedi cynnig strategaethau ni ar sut i ddelio gyda pwysau gwaith, a mae jyst yn neis gwybod bod rhywun â i gefnogi ni. Os da ni ddim yn rhoi profiadau da, yna mae hynna'n mynd i gael effaith ar y plentyn am weddill o'i fywyd. A dwi'n meddwl mae hwnna yn
yn dangos pa mor bwysig ydy'n swydd ni. Wrth i gymdeithas ablygu, mae'r rôl yna o'r statws athro falle wedi newid, ond mae'r hyn maen nhw'n cyflawni dal i fod yr un mor bwysig.